Gani gonde na bagambi baka mbete gusi former councillors eto ikarasa mo mukutano twa bwate igoro ya mangano mo gusi nigero gukumisana ekero tokonyora abantu bandi bakoimoka bakogikeria omwana omwabo bakorwani Matiang'i for no good reason okwana mangana takoleriki ataiyo tunto tometi bantaba buna bagusi tomenga oso mweshimiwa chanda oyo nyali bari chache tomutomo agenda oyo ndiga gochabwatu etoko kumisana nga ekero twairuro bukalimu buye kugisa abantu bamaguro bakora kibabo abuse bachi gotumia abo nye twakoire kerogo etulege tobeka bagusiamo tutege tyogende ko banyabagu tobeka bagusi ase fora mwenga itakoleriki yataiyo etoko gikeria etoko bolia abantu bamindu buna babo usora abajumbe bagusi bachamo badivendi omwana omwabo oyo kurukwa Matiang'i otoleteire ebintu ebinga agusi bikorekana oletire State House iga oletire kwende Central Bank iga na many more other things no need barote mbiti akodi yarosi nto bacha kuancha montaru sikwacha ko to divide morojenga kigete karo tuwa the chief secretary Simeon ya chai ekaro serikali yandi kumurwani tu atineta amo tukamodivent ngigekora bano motete ko kolete kwende. So I'm asking you about Jumbe, muna wano soro from South Mugirango. Ore kwere nenga nere chief whip. Ngiye ko gara tako tinna na ba Jumbe bandi badivandi badivandi mwana. Kibona ngo saba bantago batige binde babwate nduto batometi. Nduto batometi pi. Mondo tayo to mirabo. Entue etute tobe no mugusi tobe United to ruane ro mugusi abegenteke. No mo Jumbo itonya libali chache atigane na mangana ko jukwana totakole diki tatomiri no ndibwa nginga ende kwana mangana nya libali chache ngati wa motomiri osoro no oyonde no mwana ito Matiang'i no mwana ito ere tu amwete chigura muno mungino ndakwana te gore tu amwete chigura atali mogusi lakini tuwanje twakoroki tukamwana ende tu akita abantu bonsi nere tigato siketwe na inche asamariogo Asamarieta former councillor Kermensi na inche gongo chikobwata na abara ya bamintu bakwanire obo maene omonto karo murai anya kolira mangana maya araire buya kigae gwesiko konya makosaro nga Matiang'i ominto na kolete niga kugambura ngora nonye ubwata makosa ase serikali emugambi ngora tari ng'encheje ige komomanyoti komotangase ense yonsi engima eye bono tiri kworokia kende yonsi abarabia ubaro nabarabu musikunkuru baro nabarabu mbakani batangaswe kabire one egento twarekora amasikani no mogusio mintase mwabe utaguanta tuchamo tuchike gari tuko tuche stadium tote banyu buno mugusinga tuchincheremo oba gusingo tabari ngangubemo nyanda njana koira ngamberuche iga kerobo no monto yo makwi ngoro genda goteba ngai tirikorekana buya monto ndata mutomo go twaro dire bobekero twanyodire tete aso mwana itu tigasikwe na inde nyamanganaro agambi ngora atabwo samakosare buna bone ngakiye abantu bakwabirana ngo tabwati amakosa nonya na sabu bakugana wote bonsi mbabwata amakosa na indi buna bona abandi bagetegi bakairana hende nabu barabagana bono rinde ki Matiang'i era dagusikerwa egera mangana yagambwe ntuna bakusiti togotaka ndotake tomorembe siye itebo morembe muntu ndi bwensi bogani ndi bwensi president ndi yonsi woja Kenya otonyesigete nande toko mubwatesia nabona nero omusikeri tu nero le serikali kuto no to mubwatese bono serikali ende na ende mugambi ende na karo nero ro tuko mubwatesia agende gutugambira ubugambi bwaye asibugo kero yora chiko charu nande nera agende igobone kero umuntu akurwa sitabwe ne tyachongeriwe bataketasi masikani tutagete somano ito Fred Matiang'i twaminto abantu omererera ali tukoria lero abakansora bakuru twakire gaiga asugusi yeito mucho itombo nene twakire kurakwana mangana abere
na baminto batiekire gukwana abere igo amaene ase okobwatia obumaene inche igonde former councillor Charles Avira korukaroke town omenyete otwakirana intwe tobwate ebirere ebinene ekero toroche omonto ominto agochandwa oyo okorokwa Fred Matiang'i oyo okorire emeremo emiya ase Kenya na Gusii engima ekero arenge obogambi bwaye buna omo education omonene bwa egisemi yakorete egasi engiya akabeka gisemi ase agaya chikagenderera buya mpaka abanto bonsi Kenya engima nense engima egogete najete amagana security okorire emeremo emiya abanto bagokeire nere aroche ng'okorire emeremo emiya bono twachire korigereria intu na intu buno omogusii twanyore ng'ase okobwatia obumaene Matiang'i na omwana oito oikae aigwa masikani oikae aigwa masikani na Kenya na Gusii engima tomosike tabasa gokorerwa echeche kwa sababu omonto okoreire ense egasi mpaka oikire ase aikire Matiang'i tari ekeng'werere na omonto orachi konywa ngochianda ase arangere ng'a inchu notakeire iga niyegerete atakobota agenda oika agende ekero tokonyora ng'ochire kong'useria chinyomba chiaye chigotagorwa intu buno omogusii ntori korora buya intu rere twegenete korwa Gusii iga buna bono Matiang'i emeremo atokorera Gusii aa emeremo ya ogokumia buna bono kero kari nyagitari yarenge ogokonya yasinyire omwana oyo ominto iga akora emeremo ororo nyagitari rero igebete mochari yagachirwa ororo ere buya chipara igagenderete igamonyokia eskimu ari goeta era abanto bagoeta buya bono rende onye yaikire ngaki bogambi bwaikire se bwaikire omoiso takoigwa masikani yaye bono emeremo yakora Kenya na emeremo emebe gose na emeremo emeronge nobogambi ekero omonto akorire bwaerire yakogenda bwoyo chigotimoka tari yagochaka gochandwa bono twabere nogokumia okonene naende ntorochi bwegorire omwana oyo ominto unakomenya kigwengenche iyo naende buna abande baminto abakansala baminto abaikire gokwana tiga oborai tiga bosikwe ase omoreng'ani buna bono ntobwate omogaka oyo onde nagamba agaiga okoroku ng'a oyo onde maate omogabana oito ongwae nakora emeremo gaiga otwamosigete buna abanto korwa Gusii mpaka tokamwa chingaki chingiya chingaki chinyororo agakora obogambi agakora ki agakora osokire okora emiaka yaye 10 bono na omwana oyo onde Gusii okorokwa arati nere gasoire emeremo tigasikwe tigatumwa amasikani agenderere obogambi negento goika gati kabere miaka 5 kuyaire mtu anaenda nyumbani tigatumwa chingaki chiaye miaka 5 airu asamarita nkuru kwa kansela Patrick Siro na kabeire deputy mayor y'omuchokisi naende bono nonti mugete inka na inche buno murai na abande twakwana barwo somokutano twabwate natokugikerie ngane yega yoko mukorro mo waziri Matiang'i oyo okore emeremo muno omonto orwete ase abantu batari inche buno murai na abarai bande gatwaigwananire ng'a Matiang'i asikwe buno murai bweke Gusii na bari bakomochecheria ase serikali eria nene etokobakania maiso morore naende bono mugaso iga ng'a Matiang'i no murai oito ase chingaki echigareka obosemi bwaye ase ense yaitu ya Kenya na ase egesabu gitu kyo Gusii naende abana bari bake na abarai baitu bakwane kurumaiga gatokobaonya ng'a omochi oyo busungu no omochi bwa masikani investors bara abamanyete ng'a abagusii n'abantu b'amasikani n'ebintu ebiga baigorete bakanywa birororo abande twabeire abarai twana bakorere egosoria abarai baronse president tubwate Ruto abachumbe kera ababachorera si ebisabu gita abachumbe 13 n'abande bakaba nominated gatobasigete egabana yaitu ya Kisii Simbarati gatomosigete oyo Nyamira gatomosigete inki abantu abanda bake babere batatu abana bagokina bono bagochaga gokora egosori chipara bune chibekire rame muri getie yeyeiga ekwenda State House ni no burai bwabeiro kumaiga ni ebintu buna bono immigration twagachire Kisumu no tukubwatira chi passport igaiga
na yandi etwale gusabanga tobaamo nandi twagikeire bakwenda gukora ekabire yo ntoko banja nabo turabasabire omone n'abaonchurane bagende bachikomenya none ense ng'ao nabo igo oburayi aba babiri batatu bakwenda baguchibesa bachaka gukora basori twabakani chibesa noe uchionzi pese tokonyara gonchoka utaba buno mugisi ndiamona